Kito langsung cerito yang kemarin sempat viral, yaitu Batang Pinang. Mungkin di tempat kamu setiap 17-an selalu ada lomba panjat batang pinang, ya. Nah, kebetulan tahun kemarin itu di tempat kami ada juga lomba panjat batang pinang, tapi agak unik, ya. Pesertanya itu banci galo, ya. Jadi dari jam 7 pagi, banci pertamo tu naik turun, naik turun, lah keno oli, item-item galo rainyo, sampai sudah zohor baru tepegang di reng pucuk sekali. Ha, yang di bawah tu, ya. Nyingok yang di pucuk dalam megang reng, tinggal ngerantit ke hadiah, ya. Datang yang di bawah tu, "Mbek, mbek lah galo, rantut lah galo, sedot utaknyo," ya. Pas ini yang di pucuk tadi ngedem bae. Idak pulo diembeknyo hadiah-hadiah itu. Dak lamo ngelungsur turun yang pucuk sekali tadi. Idak diembeknyo hadiah. Sampai di bawah, ribut yang di bawah. "Oi, yang bawah kau ni, kito ni ngejul kau dari jam 7 pagi, keno oli, item-item galo rai kau sampai pucuk sano, suruh kan ngembek hadiah. Ngapo sampai pucuk idak kau ngembek hadiah?" Entak jawab dio, "Aku ngembek gelinyo bae." Nah, jadi terus ke dak? Terus ya? Nah, ini makonyo kalu bahaso Palembang, bahaso kito ni galak dak mudah, ya. Biaso kalu ngomong itu lengkap-lengkap. Nah, ini kejadiannyo samo tetanggo, ya. Di tetanggonyo ini ado miaro anjing. Kebetulan anjing itu beranak. Jadi, pas didengernyo dari sebelah rumah ini, ado ngaing-ngaing itu bunyi anak anjing. Paraknyo yang sebelah. Begitu paraknyo, rupanyo lagi ngenjuk makanan anak anjing itu sebelah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lagi apo, Mang?" "Ini nah, lagi ngenjuk makanan anak anjing." "Wih, beranak anjing kamu ni, Mang?" "Iyo." "Berapo ikok, Mang?" "Itu nah, empat ikok." "Oh, Mang." "Apo?" "Aku sikok, eh." "Ya lajulah situ gabung jadi limo kamu." Ada lagi ni, jadi naik travel, nak naik travel ke Baturajo. Sampai di pul itu, ternyato dak katek lagi. Mobil lah berangkat galo. Dio ni perlu nian nak berangkat ke Baturajo tu. Ternyato mobil itu sudah penuh galo. Akhirnyo dengan setengah frustasi, keluar dio. Begitu keluar, ado mamang beca. Mamang beca tu duduk di beca dio, sambil nah bekipas karton itu. Beca ini yang belum ado mesin itu, ya. Beca zaman kemarin, ya. Jadi pas itu ditegur oleh mamang beca. "Mano, Pak?" "Dah nak ke Baturajo, tapi penuh galo mobil, dak pacak berangkat." "Nah, kalu galak melok aku, eh." "Oh, bener ni. Galak kau ngayun ke Baturajo?" "Nah, kalu sesuai bayaran." "Bukan nabrak kau." "Oi, 500 ribu." Jadi, kan 100 naik travel itu ke Baturajo. Ini 500 lagi. Galak ni, sanggup? Ya, sanggup. Masa kamu siap bayar? Ya, galak aku jadi. Nah, naik lah. Oh, ngayun. Lah lewat Jembatan Ampera, lah lamo. Lah sampai Prabumulih, naik turun, naik turun tebing itu. Ada yang bedetus. Tus. Astagfirullahaladzim. Ah, pecah ban. Turun mamang beca. Begitu anu picitnyo ban belakang. Oh, idak. Woi, kalu ban yang kanan depan. Picit pulo, idak pulo. Woi, kalu yang kiri. Picit. Nah, idak pulo. Apo dio yang bedetus tadi? Apo ni? Noleh ke bawah. "Astagfirullahaladzim, Pak, betis aku yang pecah." Oh, ya Allah. Ya, ya. Aja, ya. Oh, ya, dia nak turun. Apa? Yang penting sesuai bayaran. Ya. Ada lagi ini, dia naik travel dulu, ya. Travel ini biasanya dia ni liburan dengan anaknya ni ke Lampung. Nah, begitu nak balik ke Palembang, ternyata emaknya ni dak pacak melok. Jadi anaknya bae, anaknya masih kecil, masih SD. Dititipkannyo lah ke mamang travel itu, supir travel. Travel ni kan jarang ado yang punyo kenek atau apo. Nah, sambil sibuk ngatur-ngatur penumpang, "Oh, naik lah galo, lah cukup galo, lah anu, kito nak berangkat." Nah, dengan ibu ini tadi, dia, "Mang, Mang, aku anu ya, aku ni dak ado melok balik ke Palembang, aku nitip ke anak aku bae." Oh iyo, Bu, mudah itu temen. Dah, tapi sampai Baturajo tolong ingetke anak ini. Oh, mudah itu, Bu. Nah, nah, kita nak berangkat. Nah, pas lah nak berangkat, sudah, sampai galo, Bu, kata supir tadi. Dah, siap kita naik. Oke, berangkat. Kami berangkat dulu. Ya, Mang, tapi anu ya, jangan lupa yang tadi ya, nitipnya, nah, kalau sampai Baturajo, tolong ingetkan anak aku ni. Oh, mudah itu, Bu, tenang, Bu. Tidak juga. Jadi, begitu berangkat, mobil itu baru lewat Bambu Kuning. Anaknya tadi agak rewel, bertanya, "Mang, Mang, lah nyampe anu belum, Baturajo?" "Woi, belum, Dek, masih jauh, tenang, masih jauh." Oh, dah lama lewat lagi jalan, lah sampai anu, kira-kira Kota Bumi, nanya lagi anaknya tadi. "Mang, Mang, lah Baturajo belum, Mang?" "Woi, belum, ponakan." Entah uji yang penumpang-penumpang dari yang tua-tua. "Woi, Nak, Nak, belum, Nak, masih jauh, Nak, ini baru Kota Bumi, bapo ini." Supir tadi ringan dia ditanya terus. "Woi, ponakan, ini ya, kalau kau nak tidur, tidurlah dulu, ya, Baturajo bangunke. Ya, tidurlah." Tidur, budak tadi. Begitu tidur, lah sampai Prabumulih, lah lewat Baturajo. Sampai Prabumulih, minggir mobil travel tadi. Astagfirullahaladzim, Bu, kita ni maaf nian, Bapak, Ibu, penumpang galo-galonyo. Kita ni bedoso galo. Bedoso mak mano, Pak Supir? Yo, tadi kan ada amanat budak ini. Kalau sampai Baturajo, budak ini kan nak minta apa dia tadi turun ni. Ya, jadi mak mano, Bu? Kita ni kan lah di Prabumulih. Kami lah dekat, jadi kita nak Palembang. Tidak, jadi paksa kita antar dulu Baturajo. Laju balik lagi ke Baturajo mobil tadi. Begitu sampai Baturajo, budak ini tadi masih tidur. Bangunnyo oleh supir. "Woi, Nak, Nak, ponakan. Bangun, bangun. Ini Baturajo." "Baturajo emang?" "Iya, iya. Kau nak tu, Nak?" Ambek bungkusan nasi. Begitu ambek bungkusan nasi, "Mang, Mang, makan, Mang." Celingoan agak bingung ya supir. "Bukan kami nak turun sini dah?" "Idak, Mang, aku Palembang jugo. Aku ni suruh mak aku kalau Baturajo jangan lupo makan." Oh, kau ni deh. Sudah, oh. Sudah, ya? Hah? Ayo. Masih banyak sebenarnya cerita ni. Cuman banyak dak konon. Ini sambil mikir, sambil berjalan, dah. Itulah guna otak ni. Ada lagi ni sebenarnya ini pas anak kawan dia ni nyunat tu, ya. Begitu nyunat tu, datanglah kawan lama dia ni. Bertanya, rumahnya rumah panggung. Pas naik itu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, Bicik." "Iya, apa kabar, Bicik?" "Baik, baik, baik." "Ini, Bicik, kabarnya anak kamu yang bungsu ya, yang disunat?" "Iya, iya." "Di mana, Bicik?" "Iya, itu ada di kamar." "Boleh kami nengok?" "Eh, iya, ada di kamar." "Oh, iya. Nah, ini ada amplop ini, dikit, ini, Bicik, untuk anu dia." "Ya, masuk ke di toples tu, Bicik. Maaf ya, aku dah pacak ngewangi kamu ke dalam. Aku ni kan banyak tamu, eh. Anu, lewat lagi tamu-tamu. Ya, tapi boleh kami jenguk, eh, dalam?" "Oh, ya, masuklah, masuklah." Begitu masuk, tak lama dia keluar. Begitu keluar, tepaknya bahu bibik yang punya rumah. "Woi, Bicik, mulus ya? Mulus mak mano? Kan baru tadi pagi dia tu diperban. Masa diperban?" "Dak, do kami nengok dengan mata kepala kami kayak nah. Ini di sini, cak di laser." "Di laser mak mano? Kan baru masih diperban." "Tidak. Kami ini bukan kamar mandi kamu ini. Yang itu kan?" "Astagfirullah, itu laki aku lagi tidur." Jadi salah kamar gitu ya. Salah kamar. Ini lagi, nah, itu lah, jalan-jalan dikit, ya, mikir, dapat lagi inspirasi, ya. Ini hari hujan deras, hujan angin kuat itu, dia ni bemobil beduo. Jadi, begitu hujan deras, kan nutupi anunya, kaki mobil sampai ke bawah. "Lur, mana, Lur, kalau kita berhenti?" "Loh, ngapa nak berhenti?" "Ya, beteduh dulu." "Beteduh mana? Ini kan bemobil." "Ngapa? Tidak kebasah." "Ya, bukan, nak nyingok, nak nyingok jalan. Tengok, tergelap kabut yang ni." "Weh, udah baik, kita bersih." Bersih ke mana? Dak bersih-bersih, ya, jangan angin itu main ni. Ya, embun galo. Nah, Kito pelok be mobil depan, kan ado lampu ini, kan tengok. Nah, pelok be, aman be. Laju melok mobil depan. Lah nak sejam melok mobil depan itu. Dak lamo bedegar tumbur di bemper belakang mobil depan. Kan wong itu turun. Itu turun, ngedor kaca mobil. "Woi, Pak." "Pak." "Nah, maaf ni, Pak, dak gini, Pak, turun ni." "Ya, kamu ni nomor mobil lah." "Ya, maaf ni, Pak, dak gini. Dak gini, dak gini. Kamu tahu dak ini, Mak?" "Oh, dak tahu ni, Pak, mana hujan angin terus yang ini. Ini ni garasi rumahku, tahu dak?" La ilaha illallah, melok mobil wong, wong nak balik, kita nak ngomong. Masih ada lagi. Masih ada waktu ni. Wah, sampai jam 5, eh? Hah? Hah? Lagi, eh? Lagi, lagi mikir dulu, eh. Dia lagi. Itulah. Dia ni kebetulan ini sebenarnya untuk dewasa. Lah, ada yang 17 kerucut kali ni, eh? Nah, dia ni kebelet. Namanya kebelet itu nahan kencing itu, ya. Jadi kebetulan di pasar. Dijingoknya ada WC umum. WC batuannya itu kan ada WC untuk lanang dengan untuk tino. Ah, lamo karena nak cepetnya, saking nak cepetnya, jadi masuk ini, dorongnya WC lanang ini. Ada wong. Sebelah lagi, ada lagi. Selingan-selingan dia. Ai, kalu dia kacik wong ni. Nah, kacik wong ni. Dorong WC betino ni. Kosong. Masuk dia. Begitu keluar, rombongan ibu-ibu rami nian, marah-marah. "Oi, Pak." Entak dia ni sambil santai kan, nutup seleting. "Oi, juga." "Ijak pacak maco." Ai, kalu ibu dak cak ngarti kenyo. "Eh, itu kan untuk betino." Samo bae, ini juga untuk betino, berjalan. Nah, ngerti ya? Ah, yang terakhir, terakhir. Ini yang terakhir, ini yang terakhir ya. Oke, yang terakhir ini, ini. Dia ini, bapak ini setiap hari biasa nganter ayam potong ke langganan. Pakai motor. Motor ini ada keranjang, keranjang duo ikok ini. Sekali waktu, bapak ini sakit. Manggillah anaknya. "Din, ya, Pak. Cak sini dulu, Pak." "Awak, kau gentike dulu abah, anterke ayam-ayam potong kito ni ke langganan." "Oh, wah, biaso abah. Abah ni lagi demam. Ya, meriang, ini, nah. Anterke." "Oh, aku tahu idak, Bah, alamat ni. Nah, kau mbek kasih nama ujuk kelompok." Mbek ini, gitu mbek ini. "Nah, ini, Bah. Nah, ya, kau kantong ini, anterke ayam ini." Akhirnya kantong dengan terpaksa nganterke ayam potong tadi, minta ke bapak. Tak lamo lewat kampung wong, masuk lubang motor tadi. Begitu masuk lubang, kan terbalik, buyar. Wong kampung datang galo. "Ngapo, Mang? Ngapo, Mang?" "Dak ado, dak ado." "Mang, ngapo, luko dak?" "Dak." "Dak ado. Lecet apo dak?" "Dak ado, dak ado." "Mang, Mang, ayam mano, Mang?" "Yo, Mang." "Nah, itu, Mang, belari yo, Mang. Ado yang terbang." "Biarlah." "Loh, ngapo biarlah, Mang?" "Yo, nak ke mano dio? Alamatnyo ado di sini." Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.